Komið sæl, fyrir hann drikk, býði ykkur velkominn á annar rafn haustmissari. Ég heiti Albert Jóhannsdóttir og er aðalagfræðingur lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu. Minn bakgrunnur kemur aðeins úr, ég er lögfræðingur á mennt og vinn töluvert mikið við heimilisofbeldismál og ásamt reyndar mansali og fleirum svona allt það sem að lítur að fólki í viðkvæmri stöðu. Ég ætla að vera fundarstjóri í dag. Þannig að ég ætla að halda mjög vel tímamörkin og alltaf þá tauma sem maður því fylgir. Þema þjó Rikki haust kynbundið ofbeldi og verða áhrif þess á heilsufarskoði í innlendu og alþjóðlegu samhengi. Sjálfsmynd þolenda og gerenda verða einnig viðfang fyrirlesara og birtingamyndir ofbeldis í miðalda bókmenntum. Í dag flytur Jón Ingvar Kjaran fyrirlesturinn Ég ofbeldismaður. Hvaða mynd draga gerendur ofbeldis upp af sjálfum sér? Jón Ingvar lauk doktorsprófi árið 2014 og lektor við Menntavísindasvið Háskóla Íslands. Hann vinnur að rannsóknum í hinsegin og kynjafræðum, félagsfræði, menntunarfræðum og skóla án aðgreiningar. Og ég vil bara vinda okkur í erindið dagsins og Jón Ingvar gjör svo vel. Góðan daginn, gaman að sjá að svona margir séu mættir. Efni fyrirlestrarins í dag erum ofbeldi í nánum samböndum. Og hvaða mynd ofbeldismenn, þeir sem beita ofbeldi, draga upp á sjálfum sér og útskýra sína hegðun. Umræða rannsókn sem enn í gangi og því ég sá fyrirlestu sem hér fluttur, kynning á fyrstu rannsóknarniðurstöðum. Ég vil taka það strax fram í upphafi að sumar tilvitnanir í viðmælendur og lýsingar þeirra á ofbeldi geta verið allt svakalegar. En fyrsta inngangi, fræðilegu ramma og aðferðafræði. Talið á heimsvísu að þriðja hver kona verði fyrir ofbeldi á hálfu maka eða þess sem hún býr með á einhvern tímann á ævi sinni. Miðað við þetta er heimilið hættulegasti staður kvenna. Ísland er hér engin undantekning. 60% allra morða á Íslandi á tímabilinu 2003 til 2015 má rekja að einhverju leyti til heimilisofbeldis. Þessar upplýsingar byggja ekki á dómsmálum per se, heldur þeim málum sem lögreglan flokkar sem morðmál og þar sem kæra hefur lögð fram. Samkvæmt könnun sem var gerð á Íslandi bara á tímabilinu 2007 til 2008 þá sögðust 42% kvenna 16 ára og eldri einhvern tímann á lífsleiðinni hafa orðið fyrir ofbeldi. Oftast þó innan veggja heimilisins. Erlendis hafa fjölmargar rannsóknir verið gerðar á ofbeldi innan veggja heimilisins og í nánum samböndum. Ýmsar skilgreiningar eru á ofbeldi. Og í því sambandi tek ég undir með Jeff Hearn, sem félags- og kynjafræðingur, sem segir að styðjast þurfi við víttaka skilgreiningu á ofbeldi, þar sem ofbeldi getur haft mismunandi þýðingu fyrir þá sem annars er beita ofbeldinu og þá sem verða fyrir því. Í þessari rannsókn er ofbeldi skilgreining sem líkamlegt, andlegt, fjárhagslegt, myndrænt, visjólt og kynferðislegt ofbeldi. Og er nær öllum tilvikum kynhlutið. Fræðumenn hafa sett fram ýmsar orsakaskýringar á ofbeldi, en í grófum dráttum má skipta þeim í tvennt. Annars vegar eru við með einstaklingsbundnar skýringar og hins vegar félagslegar eða struktúrál orsakaskýringar. Í þessari rannsókn notast ég við hugtakið ofbeldi í nánum samböndum í stað heimilisofbeldis. Það sem sú skilgreining að mínu mati nær yfir ofbeldi sem þarf ekki endilega að vera innan veggja heimilisins. Með þessu er verið að takmarka ofbeldi við þá sem eru í nánum tengslum, hvort sem við skilgreinum þau tengsl sem tilfinningaleg, kynferðisleg, rómantísk eða blandað öllu þessu. Þar með verið ofbeldi líka innan tiltekinna nándar og beinist fyrst og fremst af þeim sem tengjast ofbeldismannum sterkum tilfinningalegum böndum.
Í því samhengi má vitna í feministan McKinnon sem hefur skrifað samskipti í erótískum samböndum sem oft að tíma byggja á kúun og valdbeitingu. En hvort hugtökin heimilisofbeldi eða ofbeldi í nánum samböndum er notað, þá er umgjörð þess háttar ofbeldis allt annars eðlis, heldur en ofbeldi sem ókunnugir beita utan heimilisins eða náinna sambanda, eins og McGee og Wolf hafa bent á. Má segja að ofbeldi í nánum samböndum séu eitthvað meir svik, þar sem heimili eða nánum sambönd eru oft á tíum álitni vera ákveðin griðastar. Í bókinni Feminismi fyrir alla leggur Bell Hooks hins vegar til að ræða frekar ofbeldi feðraveldisins í stað þess að nota hugtakið heimilisofbeldi. Það sem rætur hverskins ofbeldis innan veggja heimilisins má kosið með að rekja til feðraveldisins. Hví ekki að kalla hlutina réttu nöfnum? Með þessu er Bell Hooks að segja að ofbeldi er kerfisbundið og draga þarfinni umræðina að ofbeldi er ekki einungis í garð kvenna innan veggja heimilisins eða í nánum sambandi, heldur vera börn ofta tíðum fyrir ofbeldinu líka. Nálganir í ofbeldisrannsóknum hafa verið ólíkar, en flestar hafa þær tekið femíníska afstöðu eða nálgast viðfangsefnið út frá femínísku sjónarhorni. Andstæð skýringalíkun eru fyrir hendi og ekki síst hafa reynslubundnar rannsóknir á ofbeldi í nánum samböndum, kynbundnu ofbeldi, verið gagnrýndar. Hins vegar hafa pró-femíníska rannsóknir í auknum mæli horti feðraveldisins. Það kemur að því að útskýra ofbeldi. Bók Dobas og Dobas, ofbeldi í garð eiginkvenna, var ákveðið tímamótaverk í þeim efnum. En þar var þáttur feðraveldisins dregin fram. Einnig má geta þess að kynjafræðingurinn Dworkin hefur haldið því fram að undirnauðgana og kláns sé einnig að finna í feðraveldinu. Pró-femini sjónarhorn felst í því að tekinni krítísk afstað til karlmennskunnar og feðraveldisins og hvernig þessi viðhaldið innan stofnana samfélagsins þar á meðal fjölskyldunar. Hér er ástæðlegu á hvað eina leiðin til að stuðla breytingum er að ráðast gegn rótum vandans, feðraveldinu sjálfum og þeim leynd og ljósu afleiðingum sem það hefur á karlmenn og samskipti kynjana. Ofbeldingar kvenna er eina afleiðingum skaðilegra karlmennsku hugmynda. Fyrir rannsóknir lögðu ríka áherslu á reynslu kvenna af ofbeldi. Rannsóknir á reynslu heimi þeirra sem beita sína nákomnu ofbeldi, sem eru oftast karlar, eru hins vegar mun færri. Má hér nefna áðurnefnda rannsókn Jeff Burns, sem að tímamótaverk í athugunum á því hverju beittu sína nákomnu heimilisofbeldi út frá femínísku eða pró-femínísku sjónarhorni. Hann rætti við karlmenn í Yorkshire sýslu og lagði áherslu að skoða hvernig þeir töluðu ofbeldið og hvernig þeir útskýrðu það. Í þessari rannsókn eftir kastljósinu beinta körlum sem beita ofbeldi í nánum samböndum. Og í þessum fyrirlestri mun ég komið dæmi úr rannsókninni og leggja áherslu á það hvaða mynd þeir draga upp af sjálfum sér sem beita ofbeldi í nánum samböndum. En fremur mun ég komið dæmi um það hvernig þeir útskýra ofbeldishegðun sína og hvernig þeir segja frá ofbeldinu. Einnig mun ég greina frá hvers konar ofbeldi þeir beittu. Og eins og þið heyri þá nota ég alltaf persónuformið þeir. En viðmælendur mínir í þessar rannsókn voru einingi skakkinnir karlmenn á aldrinu 28 til 50 ára. Mikilvægt er að hafa í huga og draga fram það sé viðeigandi þegar kemur að orða og hugtakanótkun annars vegar þá sem verða fyrir ofbeldi og þá sem beita ofbeldi. Hér snýst umræðan hvort nefna skuli þá sem beittir eru ofbeldinu þolendur, fórnarlömb eða fólk sem lifir af ofbeldi, survivors. Eins og Guðrún Kristjánsdóttir og meðhöfundar hennar gera grein fyrir í bókinni Ofbeldi og heimili með augum barna, þá álíta margir fræðimenn sem ritað hafa með efnið að þolendur
og fórnarlamb undirstriki aðgerðaleysi. Hlutgeri jafnir fórnarlömbin. Þau eru nokkurs konar viljalaus verkfæri. Þó svo að þau bregðast oft að tíðum við ofbeldinu og lifi það af. Enn fremur benda þær á að hugtökin gerandi og þolandi drægir fram ákveðna tvíhylkju. Að því leitinu til eru þessi hugtök allt og almenn að þeirra mati og eins og fyrr segir nær það síðarnefnda, þolandi, ekki yfir viðna og mótspyrn. Það gerir aftur á móti orðið eftirlifandi eða sá sem lifir af ofbeldi og hafa til dæmis feministar því frekar notast við það orð. Í bók Guðrúnar Kristinsdóttur og meðhöfunda hennar var því farin svo leið að nota ekki orðið þolandi eða fórnana og notuð þær því orðið ofbeldismaður í staðin fyrir gerandi. Í þessari rannsókn er farin svo leið að nota orðin sá sem beitir ofbeldi og sá sem verður fyrir ofbeldi. Má geta þess að viðmælendur voru ávallt spurðir í viðtalinu hvort að þeir skilgreindu sig sem ofbeldismenn. En svo ég geri grein fyrir síðan. Fræðileg nálgun er í anda poststrukturalismans og voru einhver fræðimenn að borðið Foucault og Butler hjálplegir þegar koma því að greina gögn og setja þau jákvæði sagnfræðileg samhengi. Notast ég við hugmyndi Foucaults játningar orræðuna sem rekja má til kaþólsku kirkjuna. Samkvæmt Foucault þá verður til ákveðin frásögn í játningunni sem svo býr til eða mótar sjálfi og einstaklingin. Þar með verður einstaklingurinn að nokkurs konar sjálfsveru eða subjekti. Tengt því að svo siðfræði sem Foucault setti fram og tengist þekkingu á sjálfinu og svo hvernig hægt er að umbreyta því og vera þar með að betri manni, að betri einstaklingi. Þó innan þeirra marka sem orraðan eða valdið setur okkur, eins og Butler benti réttilega af. Og hér er valdið eða orraðan um hinna skæðlegu karlmennsku eða hinna ríkjandi karlmennsku eftir tíma. Að útskýra ofbeldi. Félags- og kynjafræðingur Jeff Hörn, sem ég vitnaði í hér á undan, segir að hægsa að setja upp ýmsar útskýringar á ofbeldi í nánum samböndum. Enn fremur fyrir slíkt eftir samhengi og aðstæðum hverju sinni. Til dæmis hefur réttakerfið sínar útskýringar, hugtök og orðræði þegar kemur á ofbeldi í nánum samböndum og sama á við félagsráðgjafa og sálfræðinga. Ofbeldismenn hafa jafnframt sínar útskýringar og vísa þó oft á tíðum í orðræði eða orsaka skýringar af hinum klíníska vettvangi, sálfræðinga og félagsráðgjafa. Þeir gera stundum þá orðræða sinni þegar kemur að því að útskýra sitt eigið ofbeldi. En Hern hefur í því samingi sett fram fimm flokka til að útskýra hvernig ofbeldi sem er fjalla og útskýra ofbeldi. Fyrst er að nefna af neitun, en þá verið sá sem beitur ofbeldi afneita að hafi verið að ræða ofbeldi eða að ekki hafi verið að ræða ofbeldi af ásetningi. Afneitun að hluta til felur í sér að einungis ákveðni þættir ofbeldis eru viðurkenndir, dregnir fram í dagsljósið eða ræktir eða þá að viðkomandi segir að hann hafi ekki vita betur eða reynt sér að draga úr alvarleika ofbeldisins. Afsakanir og réttlæting geta verið ákveðin andstæðupör, en oft fer þetta þó saman í frásögn viðmælanda. Þá er ofbeldi viðurkennt, en viðkomandi hafnar ábyrgð, nokkurs konar afsakanir, eða að viðkomandi segir að þetta hafi ekki verið honum að kenna, einhvers konar réttlæting. Og lokum eru það játningar, en þá tekur ofbeldismaðurinn bæði á sig ábyrgð og sök. Þetta gerir sjaldan. Í niðurstöðukafla mun ég komið dæmi þessa fjóra flokka, og hvernig ofbeldismenn grafum mynda sjálfum sér þegar við fjallum að ástæða þess að þeir beittu ofbeldi. Sú rannsókn sem hér er lýst byggist fyrst og fremst á viðtölu við karla sem beittu ofbeldi í nánum samböndum. Í öllum tilvikum varum að ræða gagnkynhneigða karlmenn eða þá karlmenn sem voru í gagnkynhneigðum samböndum. Farin var svo leið í þessari rannsókn að karlmaður, ég, myndi taka viðtölu karla sem beittu ofbeldi. Var ekki fyllt eftir rannsóknar segir Jeff Hearns, en hann framkvæmdi svipaða rannsókn eins og áður er nefnt í Yorkshire-sýslu rétt fyrir síðustu aldamót. Þar tóku karlar viðtölu karla, enda talið að viðfórsetni væri viðkvæmt og eftir myndi karlkyns spyrjandi
rannsakandi, ekki valda því að viðkomandi færi í vörn. Megi markmið með þessu var hins vegar ekki að draga úr valda ójafnvægi, sem oft á tíðum undirliggjandi viðtölum. Til dæmis má geta þess að í rannsóknum sem beita feminískri nálgun hafa konur oft á tíðum tekið viðtöl við konur til þess að mynda draga úr þess áttar valda ójafnvægi. Í þessu tilfelli var einfaldlega talið betra og öruggara að karlmaður tæki þessi viðtöl. Og þá á að niðurstöðum. Og ég ætla að byrja því að koma eins og yfirlitið því hvers konar ofbeldi um að ræða. Við höfum þarna ýmsar tegundir af líkamlegu ofbeldi eða lýsingar. Það að rífa í viðkomandi, rinda eða hindra útgöngu, halda niðri, hótanir frekara ofbeldi, hrækja eða skyrpa, óskikjum að maki degi, gangi skrokk, lemja. Við höfum líka dæmi kynferðislegt ofbeldi, þvingun og svo það andlega ofbeldi, skapsveiflur, pirringur, hverju má maki kynnast, hvern má hann umgangast. Og svo það eftirlitið, fari gegnum eigur maka, skoða tölvupóstinn, fari farsíma og svo framvegis. Og svo ofbeldingar hluta, brjóta eða eyðileggja hlutina, bergi veggi eða skella hurðu. Og nú ætti ég komið dæmi úr viðtölunum. Ég tek dæmið úr þremur viðtölum sem ég valdi. Við erum búin að taka mun fleiri. En þetta eru bara dæmi sem kem með þessa flokka ofbeldis. Hér lýsir viðmælandi andlegu ofbeldi sem eins og þið sjáðu getur tekið á sig ýmsar birtingamyndir. Það eru svipirnir. Það eru skapsveiflurnar og það þessi undirliggjandi pirringur. Við sjáum hér líka hvernig viðmælandi talar maka sinn. Hún grey, hún blessun og hún hafi einnig beitt hann andlegu ofbeldi. Eina sem hann gat gert var að svara í sömu mynd og þá eins og kom síðar fram, náði hann sínu, fram og hún þagði. Samkvæmt öðrum rannsóknum, meðan hans svo sem Jeff Hearn framkvæmdi, þá afsaka sumir ofbeldismenn hegðun sína með því að vísi að maki þeirra hafi svo erfur og beitt þá andlegu ofbeldi. Stundum á slíkt við og er þá ofbeldi nánum samböndum að báða bóa, en hér þarf auðvitað hafi huga valda ójafnvægi. Hver það sem hefur völdin í raun og veru? Hver svo sem líkamlega sterkari samanlega? Eina leiðin fyrir þennan viðmælanda var að hvæsa sig og byrsta. Það raun hans taktík til að bregðast við því sem hann lýsir sem andlegu ofbeldi að hálfu makans. Og það raun að vera hann sem hefur það helvið skilt. Ofbeldingar hluta. Bæði sína eigin og þeirra sem makanum er kær er algengt þema í þessum þræðum. Birtingamyndir geta verið ýmsar. Markmið með þess áttar ofbeldi að búa til ógnandi aðstæður og eyðileggja jafnvel eitthvað sem er maka þínum kært. Þetta eru fyrsta stigið af líkamlegu ofbeldi sem kemur oft á tíðum í kjölfarið. Þessi lýsing er svo grófasta sem ég hef í fórum mínu. Áhugavert að skoða hvernig viðmælandinn nær að fjarlæga sig ofbeldinu. Og að ofbeldið hafi raun og veru verið slys. Hann reyf í hana og þá olli því að hún smalla hurðina. Svo ætlar hann að hjálpa henni frekar af því að henni blekti. En það sem hún streittist á móti verður hann að beita hann að frekara valdi til þess að hjálpa henni. Hér ákveðin þessu. Að lokum dregur hann fram byssu sem hann setur í hendurnar henni og svo beinar hann byssunni að sjálfum sér. Hér sjáum við dæmi óskhyggju að maki degi sem ákveðin tegund á ofbeldi eins og ég myndist á. Ofbeldis hugsun eða hatur í garð einhvers nákomins maka ekkert annað en birtingamynd ofbeldis. Þetta er viðmælandi nr. 2.
Hér lýsir viðmælandi ákveðnu tegund af andlegu ofbeldi. Pirringur, vera leiðinlegur. Það mynda síðan að lokum einhvers konar snjóhengja sem einhvern veginn fer af stað. Það verður sprenging og andrúmsloftið orðið mjög svo rafmagnað. Og í framhaldinu gerist þetta. Að lokum kemur svo sprengingin. Eins og viðmælandi númer eitt, þá virðist þessi viðmælandi einnig fjarlæga sjálfan sig frá ofbeldinu með því að segja að hann hafi einungis glefsur af ofbeldisverknaðinu. Það virðist vera algengt stef í ofbeldisrannsóknum. Ofbeldismenn bera fyrir sér minnisleysi sem segja má og sé ákveðin leið til að venda sitt eigið sjálf. Hér höfum við viðmælanda númer þrjú. Þetta er eina lýsingin sem ég hef nú þegar af kynferðislegu ofbeldi að þvingun. Þó svo að viðmælandi segir það ekki beint, þá talar hann til Rós. Hann fékk að ríða. Hann fær að lokum vilja sínu fullnægt. Og sami viðmælandi segir síðan þetta. Hér sjáum við hvernig þessi viðmælandi lýsir ofbeldisverknaði garð maka síns. Hann tengir þetta svo við gagnrýni makans og óbeint segir hann að hann hafi gert þá gagnrýni skilið því að hann hafi verið svo góðu skaffari. Reyndar eiga allir viðmælendur það sameiginlegt að þeir töldu mikilvægt að vera góðu skaffarar og að konan ætti að gefa þeim ákveðið svigrum út af því. Í fræðunum er þetta tengt við þá ríkjandi hugmyndunum karlmennskuna að vera góður skaffari og talað á ensku provider masculinity. Það að vera karlmaður, sannur karlmaður, er að færa björg í bú. Eins og ég rætti hér áðan, hér undan og vísaði í áðurnefndan Jeff Hearn, þá koma þeir sem beitu ofbeldið með ýmsar útskýringar á hegðun sinni, hvort sem þeir setja það fram beint eða óbeint. Og má hér nefna, taka ábyrgð, viðurkenna verknaðinn, taka ábyrgðin hafna sökinni, sökin liggur hjá maka, sökin liggur í eðli viðkomandi eða má rekja til uppeldis eða reynslu í æsku. Við skulum núna koma með nokkur dæmi. Þetta er viðmælandi eitt. Hér viðurkennir viðmælandin óbeldið en segir hins vegar að hann hafi ekki ráði við sig. Þetta er einhvers konar, þetta er í eðli hans eða sem orðið komast. Þetta er því ekki hans sög. Hann hefur svo stórt skap. Nú viðmælandi eitt segir síðan þetta sinn maka. Á sama tíma og viðmælandin viðurkennir verknaðin og tekur ákveðna ábyrgð á gjörðum sínum, þá segir hann að sökin eða undirrótin sé ekki á makanum. Það er hún sem er að gera út af við hann. Og þetta er til dæmis algengsskýring hjá karlmönnum sem Jeff Hearn rekti við í sinni rannsókn frá Bretlandi. Svo enn og eftir sjáum við hér að þessi viðmælandi leitar útskýringa í skapgerðabrestu. Þannig að hér er skapið hlutgert og verið ná tökum á honum. Má við raun túlka þessum svo að hans sé viljalaust verkfæri, skapsins, engum ef hann er svikinn. Þetta með svik að vera ekki treyst er ákveðið þema eða leiðarstef í mörgum þeirra viðtal sem ég tekið við karlmenn sem beita ofbeldi. Og svipaminnstur kemur líka fram í rannsókn Jeff Hearns. Hér er viðmælandi 2. Hér er enn og aftur talað stjórnleysi, en núna er það einhverjum víninu eða brennivíninu að kenna. Og svo er það vantraustið. Hér kemur svo aftur fram vísun í vantraustið eða svik. Má auðvitað ætla að það að vera ekki treyst sé ákveðin ógn við karlmennskuna. Ég raunum að segja að vera sér að grafa undan heiðri viðkomandi en heiður og sæmt það verið leiðastið við því sem kalla má karlmennsku hugmyndir á Íslandi og víð annað staðar í langan tíma og það byrtist að skýrast í yrkingasöguna. Má við þessu samtlandi nefna rannsók Sosier til og Miller og fleiri sem komast að þeirri niðurstöðu að karlmenn verið að sveita ofbeldi og verða árásargjarnari og gjarnir er ráðist er að heiðri þeirra.
einhvern veginn slíkt festi sér að draga karlmennskun einhvern veginn í efa. Í þessu samhengi má þetta draga þá ályktun að vantraust og meint svik geti valdið vakið svipaða tilfinning hjá karlmenn. Og hér sjáum við dæmi um þetta. Hann segir að ef mér ekki treyst, þá verð ég svolítið reiður. Þá náttúrulega ámaður ekki tröst skilið, þannig hérna erum líka ákveðan þessu. Sem þetta er svolítið gegnum gangandi í viðtölunum líka. Hér höfum við viðmælanda þrjú sem þá kennir brennivíninu um ofbeldið. Hann segir, ég má ekki drekka neitt, mikið vín, þá er ég bara farin að heyra og sjá það sem ég ímynda. Og svo það líka skapið, það ekki bara brennivínið, heldur að það líka skapið sem veldur ofbeldinu. Nú eins og áðsagði þá spurði ég viðmælendur mína hvort þið teltu sig vera ofbeldismenn. Það gerði ég ofta svona undir lok viðtalsins. Og ég fekk þetta svar frá viðmælanda dæmum eitt svar. Viðmælandi eitt sagði þetta. Hann lítur enn á sig sem ofbeldismann. Aðalega vegna þess að hann telur sig geta tryggt að hann mun ekki beita karlmann aftur ofbeldi. En og aftur ég vísaði ofbeldisfulla fortíð og mikið skap. Nú viðmælandi hér, hann skilgir henni sig ekki sem ofbeldismann, en hann er meðvitaður það að umhverfið gerir það. Eftir þann verknað sem hann olli síðan, sem eftir ofbeldið gat hann smaka þá. Það að umhverja sem skilgana sem ofbeldismann. Svo það viðmælandi þrjú sem fáum dæmin. Hér sjáum við enn og aftur hugmyndina karlmanninn sem skaffara, sem ég myndist á áðan, the provider masculinity. Þar með leit viðkomandi ekki á sig sem ofbeldismann. Hann var góði gæinn sem skaffaði vel og var til staðar fyrir sitt fólk. Hann vendaði það. Þannig hann er þessum ekki ofbeldismann. Það allavega leit ekki á sig sem ofbeldismann meðan á ofbeldinu stóð. Og síðan þegar hann fer að lokum til sálfræðings, fyrir meðferð, að þá er sem sagt sálfræðingur með þess að kalla hann sem sagt ofbeldismann. Og hann vildi ekki viðkenna það í fyrstu, en svona hægt og sígan því að þá svona fer hann að skoða sjálfan sig betur og svona velta þessu fyrir sér. Ef við draugum efnið aðeins saman. Ég hef þessum fyrirlestri dregið fram fyrstu niðurstöðu rannsóknarverkefnis sem er enn í gangi og fjallar þá sem betur ofbeldi í nánum samböndum. Dregið hefur verið fram og rætt í fyrirlestrunum hvers konar ofbeldi beitt, hvaða útskýringar eru gefnar á því og hvort viðkomandi einstaklingur skilgreinir sig sem ofbeldismann. Ennfremur hef ég þessum fyrirlestri tengt orsakir ofbeldis við skaðlegar hugmyndir þeirra sem beita ofbeldum karlmennskunar. Og byggjið meðal annars á rannsóknu kynja og félagsræðinsins Jeff Hearns. Má hér einhver nefna hugmyndir eða leiðarstef á bóði sæmdina, heiðurinn, venda fjölskylduna og vera góð fyrirvinna. Allt eru þetta karlmennsku hugmyndir sem geta ítt undir ofbeldishegðun og árásargirni. Þá má því ætla að lausnin, ef svo má orði komast, felst ég að brjóta niður þessar og margar aðra skaðlegar karlmennsku hugmyndir og þannig ráðast að rót vandans, feðraveldinu sjálfum. Ein leið væri að mínu mati að efla kynja og jafnréttisfræðslu í skólu landsins, einhvern þó innan framhaldsskólans. Í raun að gera þá námskana skyldu og hlut af kjarna í námsframboði skólana. Takk fyrir. Já, við þakkum Jóni Ingvari kærlega fyrir hans erindi. Þó að ég vinni til dæmis við þetta, meira minna alla daga, þá fikk ég mér þetta mjög athyglisvert að sjá þetta út frá þessu sjónarhorni vegna þess að
og þú kannski svarar í fyrirlestrinum vegna þess að, að það vilja margir halda þig fram að þetta sé að okkur eru alltaf verið að tala ofbeldismenn, okkur eru alltaf hérna, kyngreint, konu beita líka ofbeld og svo framvegis eins og þú kemur inn á. En kannski rótin virðist kannski vera enn dýpri heldur en æska þeirra sem beita ofbeldi með það sem að þú segir hér. Og þú talar að efla kynni og jafnréttisfræðslu í sérstaklega menntaskólum og við þurfum að brjóta niður þessar kallmennsku hugmyndir að geta skaffað og þurfa að skaffa og sjá alla og vernda alla. Sérðu einhverja aðrar hugmyndir hvað við getum gert á kannski að þið tala líka að þetta sé víðar, jafnvel í stofnunum samfélagsins og svo framvegis. Hvað fleira segir þið fyrir þér í þessu samhengi? Ég held að sé fyrst og fremst bara enn og aftur fræðsla og viðmælendur mínir töluðu allir það sjálfur að þeir hefðu gjarnan viljað hafa fengið þessa fræðslu í skólan. Bara það hvernig þeir eiga að haga sér í samböndum og svo framvegis. Þetta er enda eitthvað að koma inn í lífsleiknina og komið inn í skólakerfið en ég held að þeir eru bara að gera það markvisst. Eins og þú myndist á þetta, óbeti leynist í þetta innan þessarar stofnuna sem fjölskyldan er eða sambandið. Þetta er í fyrirtækjum, þetta er víða, sko. Takk fyrir, en þá ætlum við kannski bara að opna fyrir spurningar, ef það er.